selamat datang di video gue yang lainnya. Dan kali ini gue bersama Fajri Nogami Ekomen. Kenapa disebut Ekomen? Karena katanya dia nelen mic nih. Dia ngomongnya tuh bisa bergema. Coba perkenalkan diri lu. Halo semuanya, kenalkan kan nama gua Fajri di Nogami. Nih. Coba Jri, gue tahu teknik lu tuh nggak cuma segitu doang. Nggak cuma segitu doang. Ada yang lain. Coba lu panggil nama gue tapi pakai teknik yang lain. Pakai teknik yang lain. Kan kalau yang tadi itu namanya echo microphone. Echo microphone. Gua akan manggil nama lu pakai teknik echo boomerang. Echo boomerang, apalagi tuh? Echo boomerang tuh kayak gini fiturnya. Jadi kan kalau yang microphone kan medi di re nal di. Itu yang mikrofon. Ini yang beda nih. Kalau yang boomerang medi di re nal di. Yoi! Gila. Itulah dia guys, Fajri Nogami. Dan hari ini gue udah kenal dia tuh lumayan lama ya. Kayaknya setahun mah ada ya? Iya setahun. Setahun ada ya. Kemarin gue WhatsApp dia, Jri, main dong ke channel gue. Gue lagi ada barang mahal banget nih. Asik. Ya kan? Kemarin gue WhatsApp gitu kan? Iya, barang apa sih? Kepo gak lu? Kepo gue. Ini mahal banget Jri. Makanya hari ini spesial gue datengin lu di sini karena menurut gue lu orang yang tepat. Gue orang yang tepat nih. Lu orang yang tepat. Lu nggak tahu apa kan barangnya? Nggak tahu. Gue jujur gue nggak tahu sama sekali. Dia cuma bilang, lu udah datang aja bawa diri. Udah. Iya. Gue kayak, gue nanya, gue harus nyiapin apa bang? Gak ada. Semuanya gue yang siapin. Lu nggak perlu keluar biaya, gue aja yang keluar biaya. Karena ini barang spesial dan mahal banget. Waduh. Oke? Siap. Siap ya? Siap. Hari ini kita akan mereview angin dari seluruh Indonesia. Angin. Iya, bawa aja nih. Bawa sih. Gue beneran beli angin. Lu serius beli angin dari seluruh Indonesia? Iya, taruh. Tumpahin satu-satu. Nih ya, lu bisa baca nih. Nih angin dari Bali. Nih Bali. Lu serius? Gua ada videonya kalau nggak percaya. Ada gua. Nih tampilin deh satu klip yang dari Bali nih. Nih dari Bali. Ada beneran. Nih Cianjur. Mahal dong, dari seluruh Indonesia. Kira mahal bos. Sumpah. Wow, gila, ini dari Bogor nih. Sumpah. Nih banyak. Iya bener. Banyak. Ada resinya loh. Ada resinya, gue beneran beli. Bener Ini dong. no settingan. Gue ada resinya. Nih history kita beli beneran ada. Gue kepo banget nih. Kira-kira orang itu yang jualan angin tuh apa sih faedah hidupnya gitu? Dan ada bedanya atau enggak gitu? Ini banyak banget nih Jri. Oke. Sore ini kenapa ada breast pump di sini ya? Hah? Ini kenapa ada breast pump ini? Kenapa ada breast pump anjir? Mojokerto kok pakai breast pump? Anginnya agak Angin susah. apa ini? Anginnya agak susah. Emang isinya angin? Enggak dong. Wah beneran loh. Apa yang spesial apa? Kenapa? Apa nih? Oh, ini dari Papua. Serius. Demi Allah. Followers gua ada yang dari Papua. Sumpah ini barang aneh banget loh. Ada loh yang jual loh. Ini kreatif sih. Kreatif banget sih. Jualan angin kan? Dan yang beli pasti orang pintar Orang sih. pintar, gak mungkin. Ada orang goblok. Gak mungkin beli. Apalagi dari seluruh Indonesia gini kan? Gak mungkin. Apalagi kita cobain satu-satu. Bener. Lihat bedanya apa, gak Bener, mungkin. gak mungkin. Itu dia Jri. Hari ini kita akan mereview. Kaget kan lu? Kaget gua. Gue juga kaget. Mahal sih nih. Gue kaget ada yang gede lah. Gue kaget ada yang gede dari Batam anjir. Gue mau nangis ini gitu. Oke. Tapi ini serius nih. Walaupun ini konten kayak lucu-lucuan, tapi di sini gue sekarang mau galang dana buat saudara-saudara kita semua. Biar kita tuh ada faedahnya juga. Bener. Jadi gue bekerja sama dengan Kita Bisa dan kalian kalau mau berdonasi bisa di link ini. Gue udah cantumin di sini ya. Dan kalaupun kalian nggak bisa nyumbang duit, nggak apa-apa, nonton pun udah ngebantu banget. Karena dengan kalian nonton, nge-boost video ini makin tersebar, makin banyak donatur yang mau donasi buat teman-teman dan juga saudara kita di Sumatera. Karena parah banget keadaannya di sana gitu. Jadi hari ini kita sambil kita menghirup-hirup angin dari Indonesia, kita membantu Indonesia. Iya, benar. Benar. Oke, kita mulai dari angin pertama ya. Nih, karena gua kental dengan budaya Sunda di sini. Kita akan mulai dari Jawa Barat dulu. Mungkin dari Bogor dulu nih. Dari Bogor ya. Bentar. Bogor. Angin pertama dari Bogor, guys. Ini ongkos dan juga harganya gratis karena gua minta editor gua, temennya katanya lagi di Bogor ya. Lagi di Bogor kan? Dia lagi di puncak ya? Lagi di puncak. Terus gua minta tolong dong bawain angin dari puncak. Kalau bawain jagung mah udah biasa. Ya udah kan? biasa. Bawain jagung udah biasa. Bawain selimut hidup juga. Udah biasa.
Bawain kelinci udah Ya, biasa. kelinci juga biasa. Sate udah biasa. Coba angin. Nggak biasa, jujur Boleh nggak nggak biasa. ya? Kita coba, Dri. Lu review jujur ya? Jujur gua. Nggak, lu jujur harus banget. jujur. Kalau misalnya ada yang bawa pete gitu, ngomong aja. Gua mah, hah? Gimana? Ya takutnya, ya kan ada kan kemarin soalnya ada variannya. Waktu kita mau beli di Cianjur, ada varian bawa pete, bawa jengkol, gitu-gitu kan? Ada Varian kan? ikan bakar Cianjur juga ada. Nggak ada kalau itu, Nggak ada ada. lalapan doang tuh. Lalapan doang. Nah makanya, Respect. siapa tahu ini beda. Oke. Kita coba ya. Coba, Yang coba. pertama, dari Bogor. Ada tulisannya guys, Bogor, dan ada bukti videonya. Ini bukti videonya. Kita coba ya. Coba. Mulai ya. 1, 2, 3. Ih, seger loh. Ih, kok wangi ya? Oh, iya dah. Kok wangi sih? Kok ada Bisa. wangi? Kok ada wanginya? Jujur gua. Kok ada wanginya? Ada wanginya cuy. Ih, demi Allah ada wanginya Bisa, gua. kok bisa sih? Demi Allah gua ada wanginya. Kok ada wanginya sih? Ya kan? Iya, kok ada wanginya Kok sih? ada wangi? Kok aneh banget, kok aneh banget. Sumpah. Ini video apa? Ada wanginya kan? Iya Wangi lagi. manis gitu ya? Iya. Wih, Bisa ya? menarik ya. Berarti tiap kota bisa beda, Jeri. Iya lagi. Berarti tiap kota bisa beda, guys. Oke, oke, oke. Sumpah. Iya kan? Gue nggak expect loh. Iya, ada wanginya. Gue juga nggak expect. Oke, oke, oke. Itu angin pertama, guys. Ternyata Bogor anginnya wangi. Iya. Tau gitu gue kesini gue ngambil angin dari Ciputat. nggak Itu sih? dia, kan tapi nggak surprise jadi Iya ntar sih, kan. bener. Oke, kesimpulannya angin pertama dari Bogor gimana menurut lo? Kaget gue kok ada apa ya? Ada aromanya gitu. Ada aromanya benar. Ibarat parfum tuh ada top notch-nya, middle notch-nya. Sumpah. Jadi kayak hirupan pertama tuh kayak ada harumnya, terus pas lagi middle notch-nya tuh ada aroma-aroma apa ya? Gunung-gunung Pasundan gitu loh. Gunung Pasundan. Gunung Pasundan Padahal di Bogor. puncak ya. Padahal di Salah. Tapi gue setuju karena wanginya lumayan manis di gue. Ya, Iya, iya. wangi manis gitu loh. Kok bisa ya? Oke, abis Lu ini. pakai esen kali ya? Tau Itu esen? apa? Nggak tahu. Esen buat mancing ya. Apaan tuh aja? Pewangi. Oh, wangi. Tapi enggak kan? Di videonya enggak kan? Beneran gitu doang kan? Dan ada wanginya bener anjir. Menarik. Abis ini kita coba yang lebih jauh. Oke. Biar mungkin kalau Jawa Barat wanginya kayak gitu, kita coba yang lebih jauh. Gue pengen coba tuh yang angin gede tadi tuh, Batam tuh. Oh, Batam. Kita lihat guys, angin Batam. Ini angin kedua, ini adalah angin Batam dan gue sih ngeliat ini packaging terbesar di angin-angin yang kita kumpulkan ya. Benar. Nah, tadi kan di Jawa Barat tuh. Betul. Sekarang nih udah mendekat ke Singapura nih. Singapura nih, Ya. bener. Kita lihat aja nih, kira-kira ada wanginya atau enggak. Ini gimana ya? Satu plastik doang nih. Oh ya, buat bukti videonya ada di sini nih. Nah, silakan tuh. Gua nggak bohong guys, beneran dari Batam Ini ini. dari teksturnya seperti angin pada umumnya ya? Oke, gimana tuh angin pada umumnya? Ya nggak ada. Gini ya? Iya, Teksturnya gini. Teksturnya gini Iya, nggak ada. Ya sama sih. Nggak ada. Oke. Oke, oh jadi cuma satu. Ya. Siapa duluan deh? Gini aja, kita robek sama-sama. Lu dari situ. Kayak ciuman Kayak tapi ciuman bluetooth ya? tapi iya. Ciuman bluetooth. Ada pembatasnya tuh. Bener. Gitu aja dah, Aduh. biar reviewnya tuh bareng gitu, Bareng, bersama. bener. Oke, kita mulai ya. Oke, siap. Aduh, ini bisa dirobek ya? Lalu, bisa nggak ya? Ini susah deh. Mulai ya. Oke, mulai. 1, 2, 3. Ih, beda. Kok bisa beda sih? Bisa beda sih? Sumpah loh. Kok yang bisa ini, beda? Yang ini tuh lebih ada kayak apa ya? Nggak manis, wanginya tuh nggak manis, lebih ke industrialis gitu loh. Iya. Gimana? Ini ngambil wangi angin. pabrik tau nggak sih? Iya, bener. Kayak bau pabrik gitu loh. Ini ngambilnya di Nagoya ya? Nagoya Batam ya? Kok bau pabrik ya? Iya, kok bisa? Jujur ya, kayak bau pabrik gitu jadi. Kayak bau Oke. kayak bau inian, Iya, bungkusan iPhone. Bisa beda ya, bisa beda. Oke, kesimpulannya ternyata Batam tuh lebih bau pabrik. Lebih gitu ya. pabrik, ya kan? benar. Lebih Dibanding yang tadi Bogor sih jauh ya. bener. Mungkin Bogor Batam banyak packaging Mungkin. kali ya. Ini Bener. kan juga termasuk packaging. Bisa aja sebenarnya kita menghirup plastik. Bener ya. Menghirup bau plastik. Tapi kalau misalnya menghirup plastik ya, kenapa yang tadi sama yang ini beda? Ya mungkin jenis plastiknya baunya beda kali. Tapi gua nggak pernah nemu plastik wangi harum sih. Iya, plastik tuh nggak ada wanginya. Iya nggak sih? Yang tadi tuh yang Bogor tuh beneran wangi. Itu beneran wangi tuh. Wangi anjir. Wangi. Itu aneh banget. Ini aneh banget. Anjir aneh. Itu angin Batam kesimpulannya dia bau pabrik jadi. Bau pabrik bener. Yang gua Not in a bad way, in a good Iya. way. In a good way kok. Masih ada loh, Boy. masih enak buat dihirup. Bau bandara nih. Ada apa lagi ya? Gue mau listing dulu. Oh iya benar. Nextnya. Tempat gua. Nextnya kita akan mereview angin dari Tangsel, Tangerang Selatan. Nah, ini dia angin Tangsel, angin Pondok Cabe. cabe.
Ini dari manajer gua nih, lagi-lagi ongkirnya 0 ya. Mungkin abis ini kita akan nge-review yang kita beneran beli. Biar kita tahu bedanya beli sama dikirimin orang tuh apa. Jangan-jangan beli digituin aja. Iya, jangan-jangan. Gue takut loh jujur. Gue juga takut. Gue juga takut. Tiba-tiba mau jigong. Makanya. Nah, ini angin pondok cabai cuma satu ya? Iya, cuma satu. Oke, berarti Tadi kan gede tuh, enak. ini nggak enak. Ini lo dulu deh. Ini Gue gua pengen dulu. lo dulu. Biar gue tahu reaksi lu tuh apa. Angin pondok cabai. Kayaknya- Ini ada buktinya nggak? Ada apa ini? Harusnya ada ya. Kalau ada buktinya, ini dia buktinya. Gue sebagai warga Tangsel Nah, lu kan harusnya bisa membedakan tuh. bisa banget. Ya kan? Ini kalau misalnya bener akurat, respect gua. Emang lu inget wangi tangsel? Wah inget. Oh. Gue tuh aroma inget banget. Oke. Coba jadi. Coba. Harusnya sih nggak bohong jadi manajer Harusnya gua tuh nggak bohong ya. jadi. Oke. Iya. Siap. Gue buka nih ya. Buka. Siap. Angin tangsel. Kayak orang gila ya. Kalau dia. Nih gue tutup dulu. Lu pegang. Oh damn, Ya. biar kita review bareng gitu ya. Satu, dua, tiga. Ih, gak ada bunyi sama sekali loh. Emang gini tangsel? Iya. Kayak flat gitu. Flat. Flat banget, jujur. Ini ngambilnya di mana BTW? Pondok Cabe ya? Pondok Cabe. Coba Pamulang. Kenapa tuh? Banyak truk. Bau asap berarti. Enggak. Kan truk berasap. Ada aroma debu-debunya gitu. Ini gak ada bunyi sama sekali loh, flat. Iya. Gitu. Gak ada Ya, aroma. soalnya sama kalau sekali. misalnya ini tadi ada aromanya, bagi gue tuh fake. Oh. Karena kan gue udah sering di Tangsel Oh, nih. benar. Jadi pas lagi gue giniin, oh bener berarti. Gak ada baunya. Di gue tuh udah biasa. Berarti asumsi kita soal plastik ada baunya tuh salah. salah, Ternyata iya. emang plastik itu ya netral baunya Bener. kan. Jadi kalau anginnya nggak ada baunya, ya nggak ada baunya Nggak aja. ada baunya. Jujur gila angin Tangsel ya. Ternyata flat bener-bener zero scent banget. Bener. Tidak ada Jujur. aroma sama sekali. Bener-bener angin doang. Blup gitu angin udah. Pasti warga Tangsel tuh tahu kenapa. Coba komen di bawah. Emang apa jawabannya? Nggak apa-apa sih. Oke, abis ini kita coba yang beli. Dari mana yang beli? Dari Jakarta. Oke, abis ini Apaan sih dari Jakarta ada beli? angin dari Jakarta. Gua beli nih guys. Ini guys, ini gue beneran beli. Ada di salah satu e-commerce. Silakan dilihat. Ini buktinya gue beneran beli ya. Angin segar Jakarta judulnya. Kita lihat apakah Jakarta beneran segar. Ya. Ya nggak sih? Dengan segala transportasi Bener. kemacetan. Ya Jadi kan? ini kita nggak tahu Jakartanya mananya. Betul. Oh, Bisa oke. jadi itu dikirim dari Jakarta mana? Jalan Pekampuran. Si tahu tuh gua. Pekapuran di mana ya? Jakbar. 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 Oh, Pekapuran di Jakbar. Ketua. Dekat kota tua. Dekat kota tua. Oke. Angin kota tua nih ya. Angin kota tua. Gue sih beberapa kali pernah ke kota tua ya. Sama. Ya. Di sana tuh banyak pedagang asongan. Bener. Pariwisata juga kan di sana. Kan? Betul. Oke, makanya kita lihat aja nih. Kira-kira baunya apa nih? Nah, beda ukuran nih. Iya. Punya gue lebih gede, punya lo lebih kecil ya. Jak doang lagi tulisannya. Gua kan nggak full gitu. Jak doang. Iya, kita coba ya. Coba. Ini angin dari Jakarta, tepatnya pengirimnya Pekapuran ya. 1, 2, 3. Mirip-mirip Tangsel menurut gua. Iya, Mirip Tangsel. Mirip-mirip Tangsel menurut gua. Berarti volume kendaraan itu mempengaruhi teman-teman ya? Iya kan? Iya benar-benar. Gak ada wanginya kan? Nggak ada. Gak ada wanginya. Jakbar sama Tangsel tapi tuh, ini masih ada aroma yang beda dibanding Tangsel, kayak lebih mencekik gitu. Bukan mencekik sih, lebih nendang gitu. Kalau Tangsel tuh flat banget. Iya, Tangsel flat. Tapi kalau ini tuh masih ada sesuatunya gitu. Yang- Mungkin lebih tadi tuh lebih light ya Tangsel. Nah, betul. Yang ini lebih strong. Ini lebih strong. Tingkat kekuatan dari strongnya itu naik sedikit lah. Tapi mirip-mirip Tangsel sih menurut gue. Iya. Tapi dibanding Bogor, itu beda banget. angin terbaik itu. Itu bener tuh. Sopar itu angin terbaik. Itu masuk ke Itu angin. masuk ke hidung gua sopan banget tuh kayak. Iya benar. wah. Wangi loh. Kok bisa wangi ya? Oke, itu dia Benar. angin Jakarta. Next yang kita beli lagi apa? Next. Oke, next ya kita akan mencoba angin Gunung Kidul. Ini gue juga beli di e-commerce nih. Wih, satu doang. Iya, satu doang. Rapi banget, ada bubble wrap jir. Nggak, bentar, mohon maaf. Kan bubble wrap itu fungsinya kalau ada benturan-benturan ya. Bener ya? Iya. Ini untuk apa angin dibenturkan? Lah, kalau kempes, masa gue retur? Ya, Bayangin, gimana returnya? Returnya gimana? Kalau dia masalah ini angin Cibubur yang diretur. Gimana coba? Iya Ntar gue juga yang ya. salah. Bener ya? Dia bener ini. tapi kenapa pakai bubble wrap? Maksudnya kan, Ya. tuh kan nggak kenapa-napa. Ya kalau misalnya Heeh. pas pengiriman ada benda lain yang tajam.
kempes gimana? Oh iya sih, Iya bisa kan? sih. Jadinya bolong ya. Ya, atau pas gue buka nggak sengaja seret, robek gitu. Nanti gue yang Mantap. salah. Gunung Kidul ya? Gunung Kidul, ini harganya berapa? 15.000. Ini angin termahal sejauh ini nih. 15.000 Gunung Kidul. Astaga. Gunung Kidul tuh Jogja ya? Oh ya, ini dari Jogja pas. Oh, kemarin gua habis dari Jogja. Oh kebetulan. benar, dari Jav ya. Iya, jadi kita masih inget lah gua. Masih ingat Angin-anginnya. bau-bau angin Jogja ya. Jogja. Tapi ini Gunung Kidulnya. Ya deket lah Parangtritis mah. Aku males bukannya lu aja. Gampang menyerah masnya. Coba nih ya. Oh, ada idenya lagi ternyata. Ada apanya ya? Tapi ini, Pantes 15 sih. tapi ini kembung banget loh ininya, anginnya. Ya. Wih, ada ininya juga. Ini bener apa enggak nih? Heeh. Ya kan? Kok bisa didaur ulang? Anginnya bisa didaur Makanya. ulang. Apa bisa ditarik nih? Apa gimana? Copot anjir. Apa deh? Kayaknya menurut gua dia bohong nih. Iya, Iya nggak sih? kayaknya. Masa? Menurut gua nih bohong. Karena ini justru buat melindungi packaging. Biasanya ya nggak sih? Bener nggak? Menurut gua dia bohong. Tapi nggak apa-apa. Kita coba aja. Karena gua beneran beli. Demi Allah gua beli. Ada nih. Lu lihat tuh. Ada buktinya. Menurut gua ini bohong. Cuma Sama sih menurut gua karena ini sama dia. iya, terlalu rapih ini. Iya. Ini kayak dari pabrik ini. Coba. Dulu deh. Biar kalau lu orang percaya karena lu kan dari Jogja. Oke, coba ya. Gunting kah? Mau gunting? Apaan ini? Ada nggak jadi? Gak ada sih menurut gua. Nggak ada ya? Coba. Coba. Cuma cari sisanya. Ini laut itu aja itu kan. Nggak apa, sini aja. Gua mau yang gede. Manis. Dikit. Coba, masih ada kan? Slightly lebih manis menurut gua. Slightly lebih manis. Iya kayak bapia. Ih, bener. Ini kok kayak bapia sih? Bener. Wah, jangan sugesti. The power of sugesti. Enggak. Ini kayaknya dari bungkusan bapia deh. Oh, bisa jadi. Iya, biar Jadi, bapianya enggak ini. Jangan-jangan yang wangi plastik ya? Enggak sih tapi. Enggak. Iya, wangi dalamnya tapi. Ini kok kayak bapia deh. Iya, Enggak, ini bukan agak. mentang-mentang dari Jogja ya. Sumpah. Ini bener. Walaupun kita skeptis ini bohong ya, Iya. karena dari packaging ini terlalu rapi. Terlalu gitu. rapi sama banyak banget fitur-fitur yang Iya, fitur lagi ngomong. Recycle. Ada logo recycle. Ya kan kayak manis gitu Apa ya? kan? tuh di dalam oke. sama di depan. Anggaplah kita percaya ini beneran dari Gunung Kidul. Karena emang sendernya harusnya dari Gunung Kidul ya? Iya. Bener ya? Ongkirnya berapa? Ongkirnya cuma 15.000. Oh, wow. Tapi gratis. Berarti Bentar. 15.000. Oh, harganya 15.000 ongkirnya tapi gratis. Gitu. Di ekspektasi gua Gunung Kidul tuh pas lagi dibuka tuh ada dingin-dinginnya gitu loh. Bener. Ada aroma kayak dingin Iya, gitu. tapi ini nggak ada ya. Nggak ada. Cuma pengirimnya beneran dari Gunung Kidul. Mungkin menurut gua dia cuma ngirim angin random aja dari packaging apa gitu terus kirim ke kita. Cuma pas dicium sih agak manis ya. Iya agak kayak bakpia. Iya, Gua nggak agak bohong manis. sumpah. Nextnya kita akan coba lagi angin yang deket-deket lah sama Gunung Kidul nih di Jawa Tengah nih. Ini adalah angin dari Purwokerto. Purwokerto. Ini dia angin dari Purwokerto cuma satu ya? Satu. Lagi-lagi cuma satu lagi. Elah. Kali ini gue dulu deh ya. Oke, Gua coba. pengen ngerasain duluan nih. Coba. Ini dari Purwokerto. Ini juga gue minta sama temennya editor gue ya, Mat ya? Ya, teman gua. Ada videonya? Ada videonya. Video nih, silakan ditonton aja tuh. Beneran dia ngambil dari Purwokerto ya. Gue pengen cek kira-kira apakah ada baunya atau enggak. 1, 2, 3. Oke. Ada menurut gua. Oke, ini kan nggak settingan ya. Gue pengen kita nyebutin bareng-bareng rasanya apa. Gue akan kasih 3 pilihan rasa nih. Oke. Bau asap, bau manis, bau asem. Oke, siap. Oke, mulai ya. Oke. Bau asap, bau manis, bau asam ya. Oke. Oke, 1, 2, 3. Bau Manis. manis. Tuh kan? Bro, kita nggak bohong, bro. Nggak bohong, sumpah. Nggak bohong, bro. Nggak bohong. Tapi mungkin apa setelah masuk plastik rata-rata angin jadi manis ya? Kok Iya. jadi manis ya? Manis. Coba deh, cium lagi deh. Kok manis ya? Kok bisa angin manis ya? Yang di sini enggak nih. Tidak ada bau manis. Di sini ada loh. Iya lagi.
Kenapa bisa gitu sih? Kenapa sih? Kok Gue bisa baru ya? tahu. Gue baru tahu angin tuh memiliki aroma-aroma yang berbeda. Iya kan? Dari Batam sama Jakarta beda. Beda. Tapi nih Jawa Tengah nih lumayan manis Di nih. Jawa Tengah tuh rata-rata manis sih. Iya ya. Oh, apanya? Anginnya. Anginnya. Oke. Anginnya. Itu dia angin dari Purwokerto. Abis ini kita akan coba angin Purbalingga. Oh, agak kempes ya, Ini bener. kayaknya real nih. Wow. Real nih. Ini dari teman lu juga? Ya. Kotanya sebelahan. Temen lu banyak ya? Mohon maaf, temen lu kolektor angin apa gimana? Gua kuyuhin. Oh, Ada videonya kan? Ini videonya silahkan ditonton. Oke, ini angin dari Purbalingga ya? Purbalingga itu di mana? Sebelahnya Purwokerto. sebelahnya. Iya. Purbalingga adalah sebelahnya Purwokerto. Purwokerto. Harusnya sih mirip ya, harusnya. Harusnya coba lu dulu ya. deh. Satu, tiga. Beda bro. Beda bro. Temen yang sama, angin beda. Temennya sama. Temen lu sama kan? Satu ya, ya. Beda loh anginnya. Kok beda sih? Kok bisa sih? Ada bedanya loh tadi, tapi gue nggak bisa jelasin jujur Iya, ya. iya. Gimana Sama. cara menjelasinnya? Gue juga nggak bisa jelasin. Tapi beda guys. Sumpah beda anjir. Apa ini? Harusnya plastiknya sama, temennya sama, ya kan? Orangnya sama kok. Kok beda anginnya? Kok beda ya? Apa ya bisa begitu ya? Oke. Meg- Nah, ini menurut gua, dia ini sama ada manisnya. Ya. Tapi ada kontaminasi lainnya lagi gitu. Benar. Jadi agak kecampur gitu. Gue nggak bisa jelasin dia tercampur dengan apa, tapi manisnya tuh beda sama yang lain. Betul. Sama yang sebelumnya tuh beda. Betul, kok bisa beda ya? Kenapa ya? Wow guys, wow, fakta menarik hari ini ya. Ternyata angin-angin beda. Oke, ini kan dari Jawa Tengah jadi. Oke. Kita abis ini move on mungkin ke Jawa Timur kali ya. Jawa Timur itu Asik. ada dari Mojokerto. Betul ya? Kita akan coba angin Mojokerto. Angin Mojokerto tah. Ini dia. Ini Wow. dari Mojokerto. Yang gue heran packagingnya itu loh. Kenapa breast pump ya? Iya, mungkin Kan jadi curiga nih. bener. Dan takutnya kecampur angin yang lain kan? Iya kan? Kita positive thinking aja, mungkin emang agak susah ngambil anginnya. Jadi harus di breast pump gitu. Oh, tapi kan bekas pakai. Iya juga. Benar ya. Benar juga. Nah, ini adalah angin kiriman dari teman atau saudaranya editor gue ya, saudaranya ya. Nah, saudaranya Bapot, dia tinggal di Mojokerto. Ini harusnya sih nggak dari breast pump ya. Satu-satu nih buat kita nyobain nih. Ya. Gue masih bingung kenapa harus pakai bubble wrap. Kenapa? Kenapa ya? Buat apa gitu? Kayak langsung robek kayak dari luar kali ya. Iya. kayak gitu ya. Angin dari Mojokerto. Ini ada video juga, harusnya silakan ditonton aja ini buktinya. Oke, ini dia. Wih, proper ya. Tuh, beneran tuh. Jadi beneran diambil tuh gitu, bukan ditiup. Makanya dia agak kempes-kempes gitu, guys. Punya lu pedes ya? Punya karet. Punya Oh, warna beda. merah. Beda. Oh. Punya lo kuning. Iya. Oke, harusnya sama sih ya. Bentar. Lalu di Breast pump nih, kan breast pump. Ini kenapa ada dua nih? Ini kenapa ada Itu dua? yang gue bingung. Ini kenapa ada dua? Kenapa ada dua? Kenapa ada Itu dua? gue bingung tuh. Alah, ya udahlah, langsung aja kita coba ya. Coba, oke. 1, 2, 3. Bau banget anjir. Kok bau sih? Kok bau sih? Kok bau sih? Kok bau sih? Kok bau Ini anjir? kayak bau helium tahu. Ih, kok bau? Iya, jujur. Iya kan, helium kan? Ih, kok bau ya? Sumpah, bau gas gitu. Iya, ini bau helium. Oh gitu ya? Iya, ini bau tuh helium. gini baunya. Gue gak pernah nyium sih. Pernah Ini- gue masukin buat bikin suara berubah. Bikin suara. Nah, ini bau helium, teman-teman. Baunya tuh kayak gini. Apa hubungannya Mojokerto sama helium? Kok bau ya? Kok ada? Nggak, Kok ada ini- yang bau sih? Kok ada yang bau? Hei, breast pump, kenapa bau? Wah, aneh nih, kok bau ya? Enggak, bau juga. Iya, Ada lagi. baunya. Oke, ternyata so Bau gas. far angin terbau yang kita dapetin justru dari Mojokerto. Dari Mojokerto. Tapi bukan berarti orang Mojokerto bau. yang Betul. Ini nggak ada hubungannya. Nggak ada nih. hubungannya. Mungkin lokasinya aja guys ya. Mungkin. Lokasinya aja yang salah. Oke. Bener. Abis ini makanya kita coba aja angin Bali. Yes. Menurut gua Bali itu salah satu pulau kan dia. Pulau Bener. yang paling berkarakter. Betul. Tiap kita kesana tuh ngangenin terus. Benar, Karena benar. di sana tuh kental banget sama budayanya. Lu pasti ngeliat pohon tuh ada yang Ada. kain kotak-kotak itu Bener. di mana-mana ada sesajen gitu. Iya. Nah, ekspektasi gua minimal ada wangi-wangi sesajennya itu dan Wangi-wangi bikin- sesajen. bakal bikin kita kangen Bali. Betul. Oke, ini gue excited nih. Betul. Kangen Let's go. Bali. Oke, ini dia penampakannya. Ini beneran ada videonya dan gue udah nonton. Oke, lu udah Gue udah nonton. Yang ngambil ininya apa namanya? Yang ngambil anginnya tuh orang Bali asli. Bahkan dia pakai udeng, tau nggak? Oh, Udeng beli, tuh yang- beli. Iya, beli Bali gitu pakai udeng lagi gini-gini.
ada videonya, ada video. Silakan ditonton guys. Jadi harusnya akan ada rasa-rasa Bali yang wangi-wangi sajen gitu loh. Oke. di dalam sini. Makanya langsung aja kita Oke, coba deh. siap. Gue bukanya dari atas nih lumayan gampang nih. Lu mau robek berarti? Robek aja gue. Semoga bener ya Allah. Oke, 1, 2, 3. Belum kebuka. Dia Gua udah double. kebuka, gua udah kebuka. Dia double. Jujur ada dikit wangi sajen dikit ada gue. Gak tau kalau lu mungkin beda kali. Dikit banget tapi. Ini kayak ini wanginya kalau gue ke pasar-pasar di Bali gitu loh, pasar. Iya. Ya nggak? Gua Iya nggak ngerasain sih? itu, Iya gua nggak ngerasain sih? itu. Iya nggak sih? Jadi sajennya tipis banget, tapi ini wangi pasar-pasar di Bali, pasar yang jual ini loh baju-baju bintang. Baju-baju I Love Bali gitu. Iya jujur. Iya lagi. Bau toko souvenir sih bener sih. Kok bisa ya? Kok bisa ya? Aduh gue bingung banget nih video apa. Bisa sih. Ini video apaan sih? Gue sampai nangis ini. Iya Bau lagi. toko souvenir Bali dah. Iya nih. Ya Allah. Market Bali nih. Bener. Duh pasar apa namanya? Gue sering dulu ke pasar-pasar gitu nemenin nyokap gue nawar-nawar, lumayan sadis lagi nawar. Wah, mind blowing ini konten bener deh. Ini science ya guys. Ini harusnya kita dapat Nobel Prize ya. Bener. Nih, scientifically speaking kita sih udah melakukan research yang dalam ya. Oke, ini abis ini gue pengen ngabisin dulu yang deket-deket sama gue, which is Jawa Barat. Ya. Gue masih ada 2 angin lagi ya. Ada yang dari Jawa Barat, ada Cimahi, ada Cianjur. Mungkin kita coba Cianjur dulu. Nah, untuk Cianjur gue minta Ahmad kesini juga karena dia orang Cianjur. Cianjur? Harusnya dia apa? Silakan Mat, lu sama Fajri Mat. Buktinya yang di Cianjur. Oh ada buktinya. Ya, dia ngambil di Tugu. Ekspektasi kita bawa polusi dong. Bener dong. Iya kan? Pinggir jalan. Dari videonya nih ada bawa polusi nih. Ya, pinggir jalan gitu. Tapi semoga kita nggak tersugesti ya. Kenapa nggak ngambil di Ciranjang? Dia Teman dekat uangnya Cianjur dekat. Ciranjang. Dekat-dekat. Oh, oke Mat, silakan Mat. Dihirup Fajri juga deskripsikan ke mereka semua. Angin Cianjur. Kurang hirupnya. Ayo. Ayo. Kenapa? Kan kebuka. 1, 2, 3. Gimana baunya? Ini real loh, ada videonya nih. Ada manis. Ya manis, Ada bener. manis. Ada manis. Kenapa manis ya? Ada manis. Kok rata-rata manis ya? Kok rata-rata manis ya? Ada manisnya. Tuh, kok manisnya? Tapi Bawa kata- plastik kali ya? Bawa plastik Iya. gini kali ya? Iya. Manisnya agak sama kan? Iya, manisnya sama nih. Gue jujur ya, ini mungkin bawa plastiknya sih guys. Mungkin ada beberapa plastik yang baunya kayak gini. Iya ya. Kayak yang tadi di Bogor. Plastik kue kah? Bener kan? Ini plastik kue kan? Jangan-jangan plastik kue wangi guys. Iya plastik kiloan Iya, ini. ini wanginya wangi manis. Berarti dari tadi kita nyium bau plastik. Kita cuma mengada-ngada anjir. Aduh. Gak ada cianjur-cianjurnya kan? Cianjur nggak mungkin kayak gitu dong baunya. Harusnya lebih segar. Iya bawa plastik sih ini. Iya, nggak ada cianjur-cianjur. Nah, celakalah kalian yang nonton sampai sini guys. Karena kita baru tahu ternyata tergantung jenis plastiknya. Celakalah kalian semua. Tapi nggak apa-apa kan ini Nggak konten apa-apa. sambil berdonasi. Yoi, Ya. sambil berdonasi. Evan-evan aja. Evan aja. Nabrak lah gitu orang Cianjur. Orang Cianjur Mau nabrak. hirup udara Cianjur nabrak. Abis ini kita melipir sedikit, kita akan ke Cimahi. Cimahi. Ini sama-sama Jawa Barat. Kita abisin aja lah. Ya. Nah, ini Cimahi dia. itu Bandung atas ya. Bandung atas. Oke. Oh, sebelum Bandung. Oh, ini orang Cimahi nih. Cimahi. Lu yang ngambil langsung. Ada videonya? Nih, tonton videonya di sini ya. Keren banget. Cik ya. Tes 1 detik. Oke. Ini nggak ada baunya, Jeri. Ini nggak ada Serius, baunya, Jeri. serius lo. Ini nggak ada baunya, Jeri. Ini nggak ada baunya, Jeri. Plastiknya netral, Jeri. Bukan plastik kue ini. Ini. Iya, kok nggak ada baunya sih? Taruh. Nggak ada baunya, Cimahi netral. Plastik bukan plastik kue. Kita Tangsel. Bener lagi, flat gitu ya? Flat, iya. Iya, plastiknya sama nggak? Kita cek. Kita cek nih. Plastiknya sama Coba. nggak? Taruh Oh, ini. Ih, beda. Beda. Tahu ini kita masih mikir valid atau enggak. Iya. Plastiknya itu berbau aroma. Tuh, ini kayak plastik kue nih. Iya, ini Iya kan kan? plastik kue. Plastik kue gini kan. Jadi kalau plastik kue itu rada-rada nggak clear gitu kan. Tuh, ini flat loh ini menurut gua. Apa jangan-jangan dari tadi tuh kita menghirup gudang ekspedisi? Bisa jadi. Iya, kayak gini Bisa wanginya. jadi. Cuma beda-beda divisi aja gitu. Pas udah nyampe Cakung di mana gitu ya. Pokoknya itulah berdasarkan pengalaman kita menghirup ini ya. Ini sih flat ya. Flat. Dari Cimahi Cimahi. itu ternyata lumayan flat guys. Oke. Nextnya. Next. Ini makin seru karena makin jauh nih. Ini adalah yang terjauh karena ini gue ngirim dari salah satu followers gue di Sorong. Itu di Papua. Nih dia.
packaging aja safety bener gitu. Jadi tolong dibukain karena gue males. Oke. Gue mau shout out buat followers gue lupa namanya siapa. Ini shout out buat Muhammad Rifai ya. Dia salah satu followers gue kemarin DM dia, bro, lu tinggal di Papua beneran? Dia bilang, iya beneran, tolong dong kirimin angin gitu. Dia beneran ngirimin Jri, dia tuh. Dari Tugunya langsung tuh, sorong. Abis hujan lagi. Angin hujan bro. Angin hujan. Abis hujan. Terima kasih ya Muhammad Rifai, ini dia videonya. Makasih banyak. Terima kasih. Ini real nih, Real. tipu-tipu, bukan No tipu-tipu. ditiup-tiup sama dia. Benar. Packagingnya aja safety banget tuh, gila niat banget sih dia. Oke, gede bro. Respect. Makasih banyak. Apa langsung kah? Enggak kok, anjir. Langsung menguap tuh barusan. Ini dia. Wah, let me do the honor. Yap. Karena gue yang Siap. DM-an sama dia ya. Let's go. Coba ya. Tuh, berarti abis hujan nih. Baunya beda, Jri. Ini ada baunya, Jri. Ada baunya. Kok bisa sih? Ada baunya. Nih, nggak percaya lu sini, Mat. Lu mau nyoba lagi nggak, Mat? Sumpah. Ada baunya, Mat. Baunya ada bau tengik Iya, dikit bau ya. tengik ya. Bau tengik Bener, dikit bener. ya. Jujur. Coba, Mat. Iya. Coba. Tuh. Iya tuh. Kok bisa? Kok bisa ya, Li? Mau nyoba kali? Coba Makin banyak deh. saksi biar Coba orang deh. makin Saksi percaya nih, nih. saksi Ini ya. masih gue sisain nih. Tuh masih bisa dipegang tuh. Kita tidak bohong. Nih, Let's go. Coba Li. Bawa apa, Li? Apa ya? Nggak bisa jelas. Pot mau nyoba apa? Semuanya gue suruh ilham, gue suruh coba ntar. Nih, tuh burung. Bawa apa? Bisa deskripsiin nggak? Bau gudang. Bau gudang? Gudang. Oh, ini ya bau kardus lapuk gitu ya? Oh, coba Am. Mau nyoba nggak, Am? Kok bau gudang ya? Videonya nggak di gudang loh dia. Ini Am. Silakan, Am. Jujur aja, review jujur. Iya sih. Bau apa? Bau-bau kardus lama gitu. Oh, iya kan? Iya. Ya, tengiknya mungkin dari situ kali ya. Nah, gue tadi yang situ. Nih, coba deh dulu cium deh. Enggak. Beda. Enggak, bukan. Beda. Nih lu banding. Ada. Beda enggak? Sama. Beda, Pot. Sama sih. Beda lah, nih. Cium. Coba cium lagi nih. Ini kayak bau puyer malah. Buyar. Enggak, beda. Tuh, beda. Ini lebih tengik. Iya, Aneh nih. beda. Tajem nih. Kardus emang tajam. Gimana sih? Enggak beda, Pot. Aneh ya lihatnya ya. Jadi Medi Renaldi nyium-nyiumin kardus. Gokil. Ini lebih nyengat menurut gua. Ini nyengat Menurut banget. gua ini lebih nyengat. Ya nggak sih? Ini lebih nyengat. Tapi tajamnya tuh dapat dari yang di kardusnya. Nyengatnya itu. Oh, ya Ya, mungkin kali ya. Mungkin. strong. Jadi Notch. menurut gua lumayan ada titik terang karena dari awal kita bilang nih bau tengik. Bener. Terus mau ada yang nambahin, oh nih bau kardus Bau lapuk kardus. gitu. Mungkin ada baunya tuh dari situ. Faktor itu banyak, jadi pertama ada bau plastik, kedua bau Iya. gudang. Bau gudang, bau ekspedisinya. Iya, terus bau packagingnya juga, Packagingnya ya juga. kan? Sebenarnya emang nggak ada faedahnya. Cuma Buat apa kita seperti ini? orang goblok doang yang melakukan hal seperti ini ya. Itu bener dong kata gue yang di awal. Apa? Hanya orang gue yang beli. Saya lah orang goblok. Oke, ini buat penutup, gua mendatangkan angin yang sangat jauh. Oke. Ya. Dari Ini- mana tuh? Ini bahkan bukan dari Indonesia nih. Bukan dari Indonesia? Bukan dari Indonesia. Wow. Ini dari Gunung Fuji. Gunung Fuji ya? Fuji. Ekspektasi gue tinggi loh nih. Iya, gua juga nih. Gunung Fuji. Gunung Fuji. Ini dia Gunung Fuji. Bentar, packagingnya sama. Sama nih sama. Kayak Gunung Kidul. Sellernya sama. Kemungkinan besar dia nipu menurut gue. Bener. Kita ditipu tuh. Harganya lumayan mahal lagi. Ini lebih mahal dari yang Kidul. Enggak sama. Dia nggak ada ongkos ke sana. Sama. Dia mah ini ngambilnya dari Google Street tau gak lo? Dia ke Iya. Gunung Fuji dulu deh. Ya ampun. Ini mah fix sama. Ya udah ini mah. Coba, Nggak apa, ya. kan kita profesional ya. Profesional. Kita harus coba semua nih. Ya. Siapa tahu ya kan ada perbedaan. Gunung Fuji loh. Menurut gua akan sama dengan Gunung Kidul. Karena packagingnya sama, pengirimnya sama. Harusnya sama sih. Langsung aja lah. 1, 2, 3.
Beda cuy. Iya, kok beda ya? Kok beda Gua mau sih? ngomong beda. Kok beda? Gua mau ngomong beda nih, tapi takut dia sama. Ternyata dia ngomong beda juga. Beda. Kok beda? Enggak, ini nih sumpah Gua ya. tadi diem, makanya lu lihat ekspresi gua mau ngomong beda, tapi takutnya gua kayak sok beda sendiri gitu loh. Jadi gua nunggu dia ngomong. Masa iya sih Gunung Fuji baunya kayak gini? Kok beda ya? Bisa beda lah main tadi loh. Kayaknya sengaja deh. Dia dikasih parfum-parfum gitu Ya kali mungkin ya. Mungkin ya. Ada juga mungkin faktor kayak gitu, karena kita nggak tahu yang ini prosesnya gimana. Karena menurut gua ini bohong sih soalnya ya. Ini mah angin pabrik mungkin. Iya ya. Ini bawa mainan sih gua. Ininya. Ya nggak tahu lah. Nggak tahu lah. Udah nggak usah dipikirin kali ya. Gunung Fuji mah nggak ada Ya, begini. ya. Oke, itu dia tadi semua angin yang kita review. Yeay, gimana jadi? Jadi Iya. terkejut? Banget gue terkejut. Gokil. Review angin. Guys, mahal sih memang. Mahal kan? Mahal. Kalau kita ngambil sendiri mahal. Iya betul. Makanya kita butuh bantuan teman-teman editor gua dan Betul. juga seller-seller yang gua nggak tahu tuh angin beneran dari Gunung Kidul kayak Gunung Fuji. Gua kagak tahu jujur ya. Tapi kita di sini cuma have fun dan Fun. sambil have fun kita open donasi buat teman-teman kita di Sumatera. Jadi buat kalian yang pengen donasi silakan klik link di sini nih. Gua udah tampilin di sini. Ini detailnya. Sekali lagi ya, kalau kalian nggak bisa nyumbang duit, nonton pun menurut gua udah cukup membantu. Iya, benar. Karena dengan kalian nonton bisa nge-push algoritmanya, penontonnya makin banyak, donaturnya juga bakalan makin banyak. Dan Betul. semoga itu bisa membantu teman-teman kita di Sumatera. Karena tadi gue dapat update dari Kita Bisa, katanya masih banyak banget akses yang ketutup, jadi nggak bisa ini loh. Oh, masih Jadi, banyak yang ini ya? banyak. Nah kemarin itu gue bilang, boleh nggak gue donasinya tuh, gue pengen ngisi sektor yang terdampak tapi nggak terlalu diperhatikan. Oke. Kayak kemarin gue lihat podcast keluarga artis tuh dia open donasi buat hewan. Buat hewan. di Sumatera. Menurut gue tuh keren. Keren, karena keren. Itu nggak di cover banyak orang kan kemarin Betul. kan. Nah tapi dari Kita Bisanya bilang, Kak sejujurnya kebutuhan primer pun sekarang masih banyak dibutuhkan. Apalagi untuk daerah-daerah yang belum kebuka aksesnya. Jadi masih banyak daerah yang belum Iya, iya. kebuka aksesnya. Benar-benar. Jadi ya donasinya bakal nanti akan bisa dilihat ya di page-nya itu transparansinya di sana. Berapapun itu berarti sekali buat Betul. saudara-saudara kita. Jadi terima kasih sudah menonton dan terima kasih juga buat yang berdonasi. Oke, itu dia review angin dari kita. Seru ya review angin. Seru. Jadi udah paling sekian dulu video dari gue kali ini. Kalau misalkan suka jangan lupa di like, komen dan juga subscribe. Nama gue Medi dan di sini ada Fajri Nogami. Nih. Nah itu dia. Semoga kalian betah di channel gua. Dan ingat, angin adalah teman. Teman. Karena bisa jadi ini loh, penyambung donasi loh. Iya benar. Betul kan? Tanpa angin kita nggak hidup loh. Betul. Tapi apa itu angin Gunung Fuji bohong? Bener, bohong apa itu? Scam. Bawa. Pasar Bali. Iya kan? Tuh kan gua nggak bohong. Gua nggak bohong. Pasar Bali itu. Iya kan? Kayak bawa toko. Toko-toko oleh-oleh. Iya benar. Tuh. Sama dia nggak ada di ruangan ini guys tadi guys.